naje mvi Ngozi manuka Bujumbura tanshuti ndahafise ariko kubw'amahigwe ntogwa n'umuvyeyi uwo no kwita nk'umusamariya w'ikigongwe ndagenda muhiriwe ndamukorera akazi ko mu nzu ako bita akazi k'ikiboyi mwese murakazi ariko buke buke bivanye n'inyifato nagiye ndamugirira imbere urugendo rwabaye rwiza cyane ariyumvira ati umwana no mushira ku ishure akiga nk'abandi. Reka tubanze tugarukirize ngaha uravuze uti namanutse ibujumbura tanshuti nta mugenzi hanyuma ngenda ku rugo rw'umuntu aranyakira ndamukorera akazi ko mu nzu ariko kazi iki kiboye niyo ntumbero nyamukuru yari ikumanukanye canke wavuga uti ico duhura cyose ndi bukore kubera namwe murazi ubuzima bw'ubukene je nari umunyeshure ruguru nkabona muhira ntako twifashe ubukene twarimo ntidushobora kubuvamo ncafata intumbero yo kumanuka kurondeza ubuzima. Ico gihe wari ufise imyaka ingahe? Ico gihe nari mfise imyaka 12. Ku myaka 12 ishure wari warayitanguye canke wari wigeze urihonyoramo? Ishure nari nararitanguye muganda ricira hagati ndi mu wa gatatu. Mu wa gatatu mashure mato mato ntinyibaze ngo ni mu wa gatatu kaminuza mu mashure mato mato nuko none uri kwishure nyene wafandanye ukorana kakazi ko mu nzu wayifatanya gute? Yego murazi 5e 6e haraho twiga mu migwi nize mu migwi narakora nkagumana ndi umwana w'inkerebutsi ari dukorwa nkaguma ndadukora mugabo maze kugera mu windwi ntoye ikibazo cyo kuja muri interna yaciye azana icifuza ati mwana ndifuza ko wogera handi ha ndagusabira muri interna ugende naciye niga kuri Segatara kubona nahejeje kuri brigade ari je ndi wa mbere mu manota mfise meshi nayo mfise 120 twiga twese ntikoza guhanga leta ngo nizo turonderera ubutsi iba yashizemo ingufu nyinshi ihemba bigishe koriki kugira duce ubwenge natwe tuze kuyitera ivyimbi naciye mfata ndondera mahera nahatari meshi ndiyungunganya ndondera superaje ubundi musuperaje muri limikashi mobilitere na CCM karavyo bantu b'Imana kuva kuboyi ubukozi bwo mu nzu ukaba mu boss umusuperaje murabiza abasuperaje yuko byaragenze neza murasha bibona kuko sinakaryo ka bose ubuzima ndimwo haraho nibaza ko yoba ari indoto rumva umuntu amaze imyaka 6 atari yigaga hera muri primaire bikagenda neza bikaduga kaminuza ukayimara ukagira mariage umenga ni indoto ku buzima bwanje umenga ni filime. Amahoro neza nshutanyi bakunzi ba televiziyo umutarambirwa kaze muri kino kiganiro kidasanzwe no munsi aho twishikiye neza na neza muri zone Maramvya abandi muri komine Mutimbuzi ntara ni ya Bujumbura aho tugiye kwasanga umuntu adasanzwe abamaze kumubona mwamaze kumubona ni udasanzwe bivanye n'urugendo rw'ubuzima muraheza mu bitahure bivanye n'ingene hazoba ariko arabitwiganira hanyuma nkuko mubizi ni Jerome Hakizimana mutazira umutarambirwa kwa kundi hahandi biraduhimbara ko mukundi byacu bikogwa. Iyi ni televiziyo ituma uryoherwa ikakora ingene ushobora kwiteza imbere atavye kuhagwa itunga ryoregeheza ikabera abandi cigwa kugira ngo bashobore gufatira ko akarorero maze bigende neza. Ndabahaye ikaze rero muri kino kiganiro nizera ko kizoba kibafitiye akamaro kadasanzwe bivanye nuko nkuko mubizi tugenda turigira ku bandi ugasanga ari ufashe ingingo ufashe intumbero bivanye nuko yumvise ko hari abandi bazifashe kandi bikagira aho bibashikanye. Reka ndakuramutse cyane nongenda guhikaze muri kino kiganiro. Amahoro n'amahoro mumeze neza? Ego tumeze neza cyane. Ku batakuzi jeho naragize amahirwe yo kumenya imbere yabo ni naco gituma nanakurondeye ushobore kubidondora. Jewe ku mazina yanje nitwa Mitabakana Silvestre neza na neza nkamavuka mu ntara ya Ngozi komine Tangara ku mutumba Nkanda aho bita mu Gatabo ariko kubw'amahirwe nisanze mbi Bujumbura.
kubw'amahirwe ntubimana yisanze abi Bujumbura aho niho tugiye guhagarara cyane cyane kuva Tangara mu ntara ya Ngozi gushika i Bujumbura urugendo rwagenze gute waje gute wari waje nk'iki jewe ubuzima bwanje n'urugendo rwanje ntivyoroshe kandi ni ikintu ciza cyane kiza kubera akarorero abandi naje mvi Ngozi manuka i Bujumbura tanshuti ndahafise ariko kubw'amahirwe ntogwa n'umuvyeyi uwo no kwita nk'umusamariya w'ikigongwe ndagenda muhiriwe ndamukorera akazi ko mu nzu ako bita akazi k'ikiboyi mwese murakazi ariko buke buke bivanye n'inyifato nagiye ndamugirira imbere urugendo rwabaye rwiza cyane ariyumvira ati umwana no mushira ku ishure akiga nk'abandi reka tubanze tugarukirize ngaha uravuze uti namanutse i Bujumbura tanshuti nta mugenzi hanyuma ngenda ku rugo rw'umuntu aranyakira ndamukorera akazi ko mu nzu ariko kazi iki kiboye niyo ntumbero nyamukuru yari ikumanukanye canke wavuga uti ico duhura cyose ndi bukore kubera namwe murazi ubuzima bw'ubukene je nari umunyeshure ruguru nkabona muhira ntako twifashe ubukene twarimo ntidushobora kubuvamo ncafata intumbero yo kumanuka kurondeza ubuzima ico gihe wari ufise imyaka ingahe ico gihe nari mfise imyaka 12 ku myaka 12 ishure wari warayitanguye canke wari wigeze urihonyoramo ishure nari nararitanguye mugandarikira hagati ndi mu wa gatatu mu wa gatatu mashure mato mato ntibaze ngo ni mu wa gatatu kaminuza mu mashure mato mato hanyuma urashitse arakwakiriye wamaze igihe kingana gute ukora akazi ko mu nzu iciyumviro cyo kukujana ku ishure kitaraza naramaze ikiringo kingana n'amezi 9 aho hari muri 2005 niho nashika ngahi Bujumbura inyuma y'amezi 9 iciyumviro cyazananye hehe imbere yaho mubanze mwumve ko uwo musamariya w'ikigongo avuga reka bwa mbere na mbere bwa mutubwira wariwe kuko ntateye isoni canke ni n'icigwa ciza kugira ngo nabandi bashobore kumva ko byo nakunda umuntu akava mu kwizina kanaka akaronkira yindi ariko biciye ku wundi muntu icambere na mbere notangura kumushimira kwanza Imana imuhezagire mu byo arimo byose imuhe kuramba imuhe kugubwa neza n'umuryango wiwe jewe sinabona kazoza kanje sinabona ubuzima bwanje buzoherera kandi ivyo vyuko nzokwiga nkiga primaire nkiga secondaire nkiga kaminuza jewe ntavyo nari niteze kwe ariko we kubw'ikigongo yabona ati umwana ndavyo bukerebutsa afise n'ubwitonda afise ndafise ahandi no mushikana ngerageje kumuvuga ni numwubahwa Jerome Niyonzima umunyamabanga mukuru wa leta nibaza katangorane akaba n'umuvugizi wa leta ni vyiza cyane ni n'ikimenyetso cerekana ko ineza itabungwa iyo umuntu akoze neza imukurikirana reka rero duce tugaruka rero ngaho urashitse avuze ati ubwitonzi bukerebutse ndamubonamwo ndabona ko noshora kumushikana ahandi hantu wewe ico gihe wavyakira gute ntubwo ko hari bavuga bati cyo ivyo amashure namaze gucishamo akarongo wewe byari bimeze gute oya sinari guca mvuga ngo ivyo amashuri naracishijemo akarongo ko sinayinzi neza na neza icimana yanteguriye kuko amaze kucifuza ico ciyumvira yarambagira ati mwana ndumva no gusubiza mu ishuri nanje ntego ntangorane mwa mukoze arambaza ati none bileteo ironka byoroshe tego nta kibazo acarambira ndagenda ndayizana carambira kunsabira kuri Kanyosha bita kuri brigade hanyuma ndatangura amashure ibintu bigenda neza ico gihe mwari mukiba mu Kanyosha yego twaba mu Kanyosha mwishure ndakeka ko wari mu banyeshure baboneka nk'abakuze ugeranije n'abandi wiyakira gute abandi bagufata gute ico ni ikintu gikomeye cyane kuko je maze guheba amashure murazi umwana wa ruguru kubera ubukene atangura akuze ico cyo ni cyambere hama kubera hariho n'imisi namaze ntaramanuka i Bujumbura nari maze imyaka ishika 6 yose ntari kwishura manutse ngirirwa ayo mahigwe
iwe ndahamara kiringo c'amezi 9 acagira ico ciyumvira cyo kunsubiza ku ishuri. Kuvuga yari kwiraba imyaka ndwi. Yari kiraba imyaka ndwi. Acaransubiza ku ishuri ataravye ko noba nkuze, ataravye na kimwe ndagacishijemwo. Imana imuhezagira kuko abantu benshi bakunda gufasha abantu bo mu miryango, bakunda gufasha abantu bafise aho bahuriye, bakunda gufasha abantu basangiye intara, abantu basangiye uburere. Ariko je nababwiye ko mvuka mu ntara ya Ngozi, nawe akabavuka mu ntara ya Bururi. Ariko icambere no mushimira Imana imuhezagire kubona yimviriye gukiza ubuzima bwanje. Icambere akimvira gukiza ubuzima bw'umuryango wanje kuko amaze kumfasha novyita ko yashaka nko kungabira diplome, kuko umuntu akurihiye byose akavuga ati ndisharije byose mpaka nta na 10 wigeze utanga, nta na 10 nigeze ntanga. Byose niwe yankurikirana kandi Imana imuhezagire. Imisi yose nize sinigeze Minerval banyirukana, sinigeze namubwira ati harageze ku iki niki ngo arabe hiki. No byita kari Musamariya y'Ikigongo, kuko Musamariya y'Ikigongo niwe batubwiye ko yagiye amwishurira wa muntu bari bakubisa, amwishurira byose. Nawe yanyishuriye byose ataravye ngo mbega umwana yagwara akaja kwa muganga bakanjaya. Ivyo ntiyabiravye. Kubona umuntu w'Ingozi no w'Ibururi akakugirira neza ataravye ati uyu mwana no mu miryango, Imana imuhezagire. Nuko none uri kwishure nyene wafandanye ukorana kakazi ko mu nzu wayifatanya gute? Ego murazi 5e 6e haraho twiga mu migwi, nize mu migwi narakora nkagumana ndi umwana w'inkerebutsi, arudukorwa nkaguma ndadukora. Mugabo maze kugera mu windwi ntoye ikibazo cyo kuja muri interna, yaciye azana icifuza ati mwana ndipfuza ko wogera handi hantu, ndagusabira muri interna ugende. Naciye niga kuri Segatara kubona nahejeje muri brigade ari je ndi wa mbere mu manota mfise meshi, nayo mfise saka 20. Ico gihe ndibaza wigana inzigo nyene uvuga uti ego, kuko umuvyeyi ariko aritanga iki kintu n'abandi bagitahura. Mereye ku bana babigishwa n'abavyeyi, abavyeyi bwite arabi wabo, utegerezwa kumuteterura ugashiramo ingufu, bigaca birenza. Rero wiyumviriye ko uwo muntu ariko aragufasha atari umuvyeyi wawe bwite, ariko arashiramo ingufu ziwe zose, agafata kanya kiwe itwo yofunguye n'utwo yokoresheje ivyo ashatse akadushira kuri wewe, ntiwo kwifuza kumumara amazi, uca wigana inzigo kuko nari fuza ko nzogera handi hantu. Yego. Aho wari wamaze kuba rero umwana wo mu muryango, kuko nta n'udukorwa wari ugiterera, ariko kandi wagumye vyose akumenya. Mbega utashe igice giheze wagana he? Naca ngarukiwe kuko yari yamaze kuvuga ati uyu ni umwana wanje, azotegereza kwiga yige nk'abandi, ndamuteza imbere nk'abandi kugira n'abandi bazomufatire kakarorero. Ndamushimira kwe. Muri ico gihe none haheze igihe kingana gute kugira ngo usimbire ruguru kubamenyesha nk'iyo nkuru nziza yamara ubuhinga bwa none bwaraje bo bavyakiriye gute? Ndavuga nimba muri ico gihe ca imbere gushika n'ubu ubibwiye abavyeyi bavyakiriye gute? Kubera bo batabitahura neza ko bishoboka bivanye n'ikiringo nari maze ntari kwishure. Ndibuka papa yaciye ambaza ngo none ga mwana kumenga wari kuregerera mu myaka yo gukura, nta kuntu wo kwegera imbere basikazozana umukazana. Ariko Imana yo yari ifise indi ntumbero, ifise no yishaka gucamwo. Nca ndagenda ndatora bilete, kuko ngiye gutora bilete narabagirije na directeur ko yatarazi yo ngoma nje kwiga. Ndamubaza ati none nkubu nsabye ikibanza ngaha mwompe ikibanza? Acavuga ngo kubera ngo hari abandi bagikeneye, ngo urakuze nawe, ngo urabona ngo igihe gihaciye. Ariko Imana yo yari ifise ubundi muntu igomba icemwo, azovyirukamwo byose ibintu bikagenda neza. Imana ishimye cyane. Nuko uravuze uti umuvyeyi yaciye ahubwo yumva ko anterera iciyumvira ahubwo ko no kwigiza imbere gato kugira ngo nzana umukazana ngo ize umuryango. Ariko Imana ikuzigamye iyo mpundu ntibungwa, haragera igihe
ku munsi nyezina bigaheza bigakunda kandi n'ishure warari mungaguye ukarirangiza. Reka jewe numva urugendo rwawe ruri intéressant, umuntu yumva yo rutuma umuntu yo gwitaho cyane agatahura byinshi. Twe tugeze muri interna, mbega hoho wabandanije ubinyenyeri mu mashure yawe ubriya cyangwa byari bimeze gute? Ego kuri icyo cyifuzo cy'ukuntu nabana yitwara muri interna bivanye n'ukuntu niyumvira inguvu ari karashiramo ibintu byose akaba ari wabimpa. Sinipfuza ko hoba nikosa bamutelefona bamugire ngo hari ibintu uwo mwana wawe yononye. Naragerageza kuko nsubiye inyuma gato uko aragenda muri interna aho naza ndiga hose yagenda arampa impanuro. Mbere ntango interna yarafashe kanya aransengera ati mwana aranyatura ko n'amajambo ati icyo uzokoza ko iminwe kize kigira umugisha ndaguhezagiye ubeseka b'amahanga. Urumva aho naca nanje akampa n'impanuro ati mwana uzogira urukundo mu bandi bana, uzogira umwete, ugira urukundo, witwara neza imbere y'abandi bana, aho uri ntihazokwamugwamo ahubwo uzobe uwo guhosha hosha urwamo. Ibyo rero ndavyimviriye amajambo yagambwiye nace ndayagendera. Je kubera nubwo buzima nari narabayemo nize mfise ubwoba bose kugira sindamutetereza. Hamwe atanyumva kikosa narimwe. Kuvuga ivyo mu mashure byatuma uronka amanota meza no mu kibano, no kuvuga abandi banyeshure muri hajya mu dortoir, réfectoire n'ahandi ukaba urakarorero wifata neza. Amashure rero yisumbuye wacu yarangiza mu mwaka wa ryari, ico kiba ufise imyaka ingana gute? Jewe amashure nayarangije aya secondaire nayarangije 2019 ndayarangiriza kuri lycée technique Kiremba Side kuko nababwiye ko nize kuri Segatara. Mugabo uw'icumi ndawurangije cyambaza ngo mwana ngo wifuza kwiga iki, caramubwira ati je muvyeyi jewe ndifuza kwiga technique. Carambwira ati mwana ntacu uzoshaka kwiga je ntazokuronderera. Acaransabira kuri lycée technique Kiremba Side niho naciye ndangiza 2019. Uca wiga mu gisata neza na neza Nyabaki informatique de maintenance. Aho bimashini uyiraba mukabuhejeje kuyisambura no kuyitera. Yego cyane. Babe baranakurangira barakuhereza n'ibiraka ubakorera umuti. Yego na cyane. Erega ngo ntiyabirangirije ngaho yaciye abandanya na kaminuza. Benshi barakunze rimwe na rimwe kuvuga ngo reka mbanze ndondere amafaranga. Weho wari wize n'ishure ry'umwuga rishobora no gutuma woronka amafaranga byoroshe uronse nkaho uba urahagaze gatoya. Wewe uri mu barindiriye, uri mu baciye bakubita babangura cyane? Oya bivanye n'impanuro yagiye arampa kubera keshi twagiye tugirana ibiganiro byinshi. Ambwiye ati mwana witwara ukuntu uzuriyungunganya uburyo bwenge wiza kwishure uraba ko byaza umusaruro. Nanje mpegeye secondaire ca ndatangura kuza ndimenyereza utuntu noza ndakora. Ca ndatangura Université de Grarac ndi mu wa mbere. Arambwira ati nubundi ubandanye uca ubwenge kandi kwishure ubandanye kwa kundi nyene. Subiye inyuma gato mpejeje secondaire yarangiriye umunsi mukuru avuga ati mwana ndumva umunezero n'ivyishimo kubona murangije secondaire mukaba mutamara maje byagenze neza nivyo gushimira Imana. Aca avuga ijambo ati ahantu hose wifuza kuja kwiga muri Université ya Bujumbura genda wiyandikisha. Naciye ngenda ndiyandikisha ndatangura umwaka wa mbere. Mugabe ncangira ikiyumvira ati kuba umuvyeyi rero yanyigishije atari papa atari mama atari muyomba atari inde ngomba nanje iyi mpanuro yagiye arampa ndayikurikiza. Ca ntangura nisumamwe nari mfise ikiyumviro kigira kiti igihe nahejeje amashuri kugira abone uburyo bwewe yatanze n'impanuro yampaye ko zitashisesetse kwibuye zigenda nzomuteturwe nanje ncengira mariage. Iyo ntego nari ndayifise nkitangura umwaka wa mbere. Ca ndaja kubikogwa. Ibikogwa wagiye ko neza na neza byari biki? Hari ivyo bijaye n'ivyo wize canke murabona ko umuntu singa umwe wakora ico yize wewe wakoze iki ico gihe? Jewe nagiye ko ndavuga nti mbega basha
nkurikije umurongo w'ivyo nize icyo byoba bikurikirana niki mbega ni gute umuntu yokwiyungunganya akoresheje bwa bwenge batwigisha kuko twiga twese ntitwoza guhanga leta ngo nizo turonderera ubutsi iba yashizemo ingufu nyinshi ihemba bigishe kora iki kugira duce ubwenge natwe tuze kuyitera ivyimbi naciye mfata ndondera amahera n'ahatari menshi ndiyungunganya ndondera ubusuperaja ubundi umusuperaja muri limikashi mobilitere na CCM akaravyo bantu b'Imana kuva ku buboyi bukozi bwo mu nzu ukaba umubosi w'umusuperaja murabiza abasuperaja yuko byaragenze neza murasha bibona kuko sinakaryo ka bose bari ibintu biryoshye cyane kumva mbere kuko bifise nico byigisha wawundi ati from zero to hero de zero a hero nibi rero n'uyu turi komye byarakoroheye gufatanya na kaminuza uriko uriyungunganya ko bamwe bibaza ko bidashoboka ngo mama ngo mwishure byava bica binanira murakoze mu bisanzwe abantu benshi ntibiyumvira bafatiye kuri burya bwenge babakoye mu ishure n'impanuro umuvyeyi aba yabahaye ko hariho ico umuvyeyi nawe ategerezwa kubona kuriko urisununurako jewe narabibona ko bishoboka vyansaba ko nsohotse mu ishure nkoresha umwete nkaca nirukanka kugira uwo mwete nkuwe ku ishure ndawubandaniriza no mu dukorwa twa misi yose kugira yahangiro cyaciyumvira mfise cyuko mpejeje amashure ncangira mariage naho benshi bibaza ko bitoroshe ariko biroroshe ni ciyumviro ushira mu mutwe hama Imana ikagihezagira kazurumviriza n'impanuro z'abavyeyi ahubwo aha hantu nagomba ndahakebure abantu benshi babajene barahihendera cyane umujene iyo abona ari mu muryango ushobora kuronka icyo ari cyo cyose aguma yibaza ko byose bazoguma bamuhekenyera ariko haragera igihe nawe ukavuga ati none jeho no fashiki mbega ejo abazonkomoka ko bizogenda gute yego ndamushimira umuvugizi wa leta ko yamfashije Imana imuhezagire kandi nanje naca ndakurikiza impanuro ampa kuko impanuro cyane cyane izo zanyubatse kugira sinzomumara amazi no muri kazoza kuko ubona byuzuye umuvuga ngo byose ngo ni iby'iwanje oro ntibari iby'iwawe kuko abariko araguteza imbere mu bwenge no mu mpanuro kugira nawe uzokwereka karorero keza abandi wewe nziko numva umenga biriko birangora no kwakira birandengeye mu gihe abasore b'iki gihe batinya no kurongora naho yo bafise akazi kabakareta canke kiwe yiyungunganyamwo kandi kamudufanga tutayiduke aratinya kurongora mugawe waravyubahutse kandi ubikora uri wa wundi twavuga tuti mu ntango ntiyarafise havu ni kava wewe uko kurinda ntiwiyumvira uti uko kurinda ko ari gushingiye ku kintu yumvira uti ejo canke igeje birashobora kugorana hakababa oya baratwigisha aho dusengera ko n'Imana ihezagira babiri mu gihe rero ufise icyimviro ciza kavuga ati ntegereza kugishikako utegereza gushiramwe ingufu zose kandi utiyimvira ngo bizosubira inyuma kuko ujya mugisha uwo mwubakanyazana uza wongera kuwi wawe wo warusanganye ariko kandi ni nuwo ubuzanye abakenera yuko umnyitaho nk'umutwe w'urugo wumva gasha babandi bo batinya hatari gihe umenga barafise raison canke igituma cumvikana oya nticyumvikana nk'akarorero kuri jewe kuko ubuzima ndimwo hari aho nibaza ko yoba ari indoto urumva umuntu amaze imyaka 6 atari yigaga hera muri primaire bikagenda neza bikaduga kaminuza kayimara ukagira mariage umenga ni indoto ubuzima bwanje umenga ni filime ariko yagiye arandemesha
arandemesha mu bintu byose, ko byose ubikoresheje ubwitonzi ugashiramo no gusenga ugashiramo n'urukundo ukunda abandi, kuko mu vyagiye arambwira ati uzokunda abandi mwana. Yaransezeye umunsi ijoro ngomba nje gushinga urugo, twaramaze hafi nk'amasaha 2, ariko arantekera impanuro arambwira ati mwana, ahantu hose uzoja uzogira urukundo, wubaha abandi, abato n'abakuru, ico kizotuma ushika ku ntumbero wipfuza. Jewe rero kubwiza mpanuro yantekereye, sinigeze ngira ubwoba ngo ninagira mariage ngo bizohava bisubira inyuma. Oya ahubwo nashira imbere ko bizobandanya, ahantu nahaswe kugira ubwoba gato. Umunsi nari mu kugira mariage, ahubwo aha hantu Imana imuhezagire gose, avyumve aho ari hose. Aravyumva, aza kuvyumva. Kwena nari mfise n'icimviro cyuko ubuzima Imana yampaye ikankura hariya hasi bikagenda neza, nanje mpambane ku buryo nzokubaka izina. Ndi mu kugira mariage hasigaye iminsi mike, nari mfise uduhera duke, ndimviye ati utu duhera nogenda kutuguramo itongo vyomfashe. Nanje nkagira izina Ibujumbura, nkagira itonga Ibujumbura. Niho nagenda ndaharaba, nca namubwira ati papa, ko ndamwita papa, nawe avuga ati muvye ego. Nari nabonye ahantu nipfuza kuhagura. Mucyumve nagomba ngire mariage, kandi mariage isaba uburyo bwinshi yahi Bujumbura, bivanye nabo uzotumira. Kuko utumiye benshi bica bitwara uburyo bwinshi. Ndamubwira ati nahashimye ahantu ngomba ndahagure. Arambaza ati none aya mahera basavye ubone yafise. Naje ndamubwira nti amahera yafise, mugabo ndabona ivyo rubanza bizohava bimera ukuntu. Yambwiye ati uyafise shirako nta ngorane Imana izokwikorera ivyayi. Yakoze ivya mbere nizokora, yarantimbisha. Ndamushimira Imana imuhezagira ico gihe. Yaba ari uwundi yavuga ati ntabwo ko mbonye uyafise ndatomboye, ntibizosubira kumvura. Taho yakoresha urubanza. Umuntu rero yipfuza iterambere ryawe naho mwumvira. Aho mbega hari mu mwaka wa ryari wanavuze yuko wari wifuza ko uhejeje ishuri ucugira mariage, bakuvuga umwaka wahereje wagiriyemo mariage, hari haheze kumbura ikiringo gito uhejeje ishuri, hari ryari? Jewe nahejeje uwo mwaka nyene ntaranasoma n'igitabo cyo ndagira mariage, ni rosenke zo ku 8 2023. Numva ni hirya yejo. Iyo umuntu avuze ijambo rigaheza rigaba mu ngiro kujya nyene yarivuze, uraheze ukumva ko n'ukuboko kw'Imana kuba kwabigizemwo uruhara. Ubu rero mu rugo umufasoni wawe kahise kawe ko biri kose arakazi, hariho amajambo usanga nk'uwo mwubakanye akubwira ugati ukiyumvamwo icizere gose, canke ukabona ko atahura uriwe niyo wavuye, wewe agufata gute yumvise iyo parcours ubwo rugendo rwawe rw'ubuzima? Icyo ni kibazo gikomeye cyane, kuko umufasha wanje asanzwe asenga. No kuvuga umuntu asenga aratahura wewe muriwe ko iyitanguriro ryabaye ribi, imbere haba ari heza. Byose arabizi ko byagiye biragenda ubuzima bwanje bwose, arabinezerere nta ngorane. Kumbura nakubonamo n'ikindi kintu gikomeye, kuko warashoboye kuva hari ukageraho, ntaco buza ko ushobora no kubandanya cyane ko ubu ufise aho uvuni kuva, wamaze no kwipanga. Guys, ni bake muri kino gisagara ca Bujumbura afise bamaze kuronka ahantu bitirirwa hiwabo. Tunagukeza cyane mu by'ukuri Imana yagukoreye ibitangazo. Urazi ko Imana yica mu bantu, yaciye muri uwo muvyeyi umuvugizi wa leta y'u Burundi muri kino gihe. Ndashaka kumenya rero ibije no kwiyungunganya muntu mbere ugira ngo ugire gute ubambire ntuhave ugira marche en arrière usubira inyuma. Wavuze ko uri umusper agent kuva utanguye muri kaminuza, mbega birabandanya? Yego cyane, ko nivyo bitumye n'ubu buzima ndimwo bubandanya neza tangorane, ariko bifatanye n'utundi tumwe mu kwiyungunganya. Kuko nza ndibuka impanuro yagiye arampa ko ibintu byose ari kuzuragerageza
bikagenda neza, icyo bikora ukagira urukundo mu bantu. Ni ukuvuga iby'ubusuperi agenda bibandanya nkafatanye n'utundi dukorwa tumwe tumwe. Nk'ubu mwise ziheze murabona ko hari ikiza cy'umwuzure niko novyita, cangerageza ndavye impanuro umuvyeyi wanje yagiye arampa nkaza ndazivyaza umusaruro. Nk'ubu ndadandaza icyo bita amabotine y'abana, ay'abana, ay'abakuze, nkagerageza nkaza ndiyungunganya muri mwe n'ubwo buryo kugira ngo bayakoreshe muri kino gihe amazi aba ariko aramera nk'ayatera mu turere tumwe tumwe. Ngerageza nkatuma amabaro y'abana, kuko ay'abana kenshi aragoye no kuboneka kubera mu gisagara adakoreshwa heshi, abadandaza ntibayarangura cyane, mugabo nca nisuganya nkayatuma hakiri kare imvura igiye kugwa. Novuga ko mbere usigaye uri umu entrepreneur muri kino gihe, wewe umuntu yikorera imigambi yo kwiteza imbere, super agent birabandanya. Mbega hajya uretse ko gushika ubu bitacoroshe ko umuntu ashobora kuba umu super agent, iyo umuntu agize ayo mahigwe abantu batahure ko aba ari ku ruhe rugero. Mbega akazi ko kwigishura urazi kuri nivo yawe, hawa akazi na leta n'amafaranga ari munsi gato y'ibihumbi 400, ivyo baguhitishijemwo woheba gukora ivyo usanzwe ukora nk'umu super agent ukaja gukora ukagenda ku deposa dossier ngo urondera akazi ka leta muri kino gihe? Oya, no mu byo leta itwigisha ko twoza turiyungunganya kugira tuyisahirize, ha mu vyimviro haba mu vy'ubutunzi. Ahabwo vyiza abantu bose boja mu bikorwa, bakandama ibikorwa vy'wabo, bakiga kurondera ibindi bintu bishasha bazana. Nk'akarero nakubwiye ko genda naza amabutine y'abana n'abakuze, narihweje aka karere ko mu Maramvya nsanga ico kintu ndagifashije, byofasha jewe bigafasha n'ababigura. Umuntu wese yokwiga ko atari wakuza aratega amaboko leta ngo vyose niyimufasha, ahubwo nawe burya bwenge yagushizemo utegereza kuyereka ko wavyize ukabufata mu mutwe ubikwiye. Ariko none uwo guhitishamo kubera hari umuntu abarakora ivyo avuga ati ko ntararonka canke nzobandanya ngerageza, hanyuma iyo ayo mahirwe abonetse urashira ku munzane ukavuga ati mpitemye ikihe ndekikiye. Wewe nka wewe wohitamye iki? Jewe mfatiye kuri urukundo Imana yacishije muri uwo muvyeyi akamfasha, kandi kugira n'abandi ruzogera hari rubashikanye ntazobone ko yasheshe amazi kwibuye. Ahubwo icyo nipfuza nuko nokorera mu gateka kazira muntu mu bana bagowe gusumba abandi, kugira nzobereke kwa rukundo nanje umuvyeyi atamvyaye yampaye, naye ndarushire mu bandi babone ko umuntu ashobora kuva kuri zero agashika handi hantu. Icyo ndacifuza cyane ko nogira icyo ngenda fashije abandi bana bagowe nkuko narimeze. Utekanya kuzogira rero nkishira hamwe? Icyo ndacifuza cyane muri kazoza, Imana ibinkundiye ko cobaho. Ndashaka kumenya mu muryango w'amaraso uno munsi bagufata gute? Uno munsi baramfata nk'umwana w'icitegererezo, kuko babonye ubwo buzima naciyemo, babonye ko ubundi muvyeyi yagiye aramfasha nkagerageza nkavyitaho nkamwumvira, barabona ko ndi umwana w'icitegererezo. Abavyeyi w'amaraso nuwo yaguhinduriye ubuzima baba bamaze kubonana? Aho rero niho nkiye numva ko ibintu bigiye kuryoha. Nukuvuga mwubahwa Jerome Niyonzima n'umuntu akukoreye cyiza, agikora kagishitsa no kumusozo. Umunsi naronka diplome yambwiye ati mwana ndifuza ko n'abavyeyi bayoboza. Arambwiye ati mbega itike kuva iwanyu nangahe? Ndamubwira byose, acambwiye ati nta ngorane uzobabwire bazoze byose nzobitaho nta ngorane. Yego baraje barabonana barayaga, basubiye kubonana umunsi wa mariage
umunsi wa mariage hoho barishimye gose, barayaga barashimira Imana kuciza. Imana imuhezagire kweri. ubu baramaze kuba nk'abantu bavukana. Yego. Yego. Ariko nashaka kumenya rero nk'iyo wasimbiye muhira aho wataye uruzogi, abo bavyeyi bariko baravuga ubundi muvyeyi bamuvuga gute, bamufata nk'iki? Erega kubera no gerageza kuvuga ko mu karere mperereyemo aho abavyeyi b'amaraso banje bari, kiciza nibaza ko benshi batari bwakimenye ko gishobora kubaho umuntu akaguha byose atana kimwe akwimye utamusavye ifingwa guha inzoka. Bacyumvise kuri je ko kibaho, baratangaye baravuga bati none abo bantu baracabaho muri ino si ya none yameza amenyo. N'abantu baguma bavuga ngo ukuntu ngo uruzubangwa imirima yagize ngo nuwo mufizi ico mupfana araguhinduka. Ibaze rero umuntu ataca mupfana akagukorera iciza nk'ico, hanyuma rero nukuvuga baratangaye, baraheze barumva ko bikibaho, hanyuma ngira ngo biravuze n'ico byabigishije kumbura avuga ati bwa bundi kiciza yankoreye abantu benshi carabigishije je babo tuvukana, abavyeyi, ababanyi, abajyango, carabigishije cyane. Uno munsi nshaka ko cigisha abantu bose baraba kino kiganiro bakuremwe icigwa nyabaki. Icigwa bokuramwo nuko umuntu wese mu vyiza Imana iba yaramuhezagije yogerageza agaha ko mugenzi we, ataravye ngo asangiye ibi, ataravye ngo ni umuryango wanje, ataravye ngo tuva mu ntara imwe. Ico ciza akagikorera mugenzi we, kuko umuntu umukorera iciza akiri muzima. Abantu benshi barakunda gukorera iciza abantu iyo bapfuye, kakugura isanduku ryiza, kakugura costume utakibibona. Nanje niyo mpamvu numva no mushimira akivyumva n'amatwi yiwe atarasaza. Kuciza yankoreye no mushimira n'umutima wanje, bimwe bivuye ku mutima. Imana imuhezagire. Ariko abantu bose bagerageze bafasha, kuko nama nibaza aya mazu y'Ibujumbura yaba umwe wese yarafashije umukene umwe muri bo apana bige byo guhura mu ibarabara ngo mpigihumbi mpamajana ngahe. Oya, ibaze nawe nk'ubu umuntu yantunze imyaka ishika 18 vyose amenya, vyose ampa, ataravye agaciro k'ivyo azompa. Urumva iyo abantu bose baba bameze uko, umwe wese agafasha umwe mu bakene akamukura akamushira hariya, kuko hariho n'abana bifuza kwiga ariko bikanka kubw'uburyo. Ico gihe abantu benshi vyo banezera, twese twoteye iyindi ntambwe. Yego, bantu b'Imana murumva neza ko ari ibintu bikomeye cyane kandi biryoshe. Akanya tuvugana nangendanwa ziwe nkuko muzibona si twatwana ziba zifashe neza, ubuzima bwarahindutse kandi ni vyiza. Yarabonye ko Imana igukura ku cavu ikakwicarikana n'ibikomangoma, kandi atakure habaho Imana itogukura, nta nakure habaho Imana itogushikana. Muri make none ko tuzi mu miryango na cyane cyane habari mw'abana hakabamwa n'umukenyezi, hari gihe umuntu azana iciyumviro ciza ugasanga niko kirahurizwa ko na bose. Abana rimwe na rimwe hari n'igihe bagira nk'akayigo canke ishari, mbega muri uwo muryango babona uri kurakorerwa amateka nkayo, ubwo ntibagira ishari? Ahubwo no banza kumushimira cyane, kuko iki ciza yankoreye cabaye icigwa kirekire ku bana biwe, kuko umwana umwigishije gusangira umukate n'uwundi badasangiye amaraso, ico gihe ubumwigishije ikintu azorinda apfa mu buzima bwiwe yibuka. Kandi umufashije kazogira urukundo, na cyane cyane ko yakunda kuduha impanuro twese, akavuga ati bane nimusangire nta ngorane. Ico gihe biratuma n'abana bagira urukundo uko babonye umuvyeyi ko yabikoze. Ko nsubiye inyuma gato, nukuri nk'uwaho Jerome Niyonzima Imana imuhezagire, kuko ndibuka turiko turayaga yaza araducishirizamwo n'utugani tumwe tumwe mugabo twigisha
nk'akarorero yarigeze kutubwira ko atubwira umuntu atahora atanga lifiti mu modoka akaguma avuga ngo umusabye lifiti ngo ndi kumwe ngo n'umufasoni ngo hari utuntu ngo tutahagije kuyaga. Uwundi munsi baramutegera baramubwira bati abasabye lifiti acavuga kwako nyene ngo hari utuntu ngo turiko turayaga n'umudamu tutaraheraheza ngo bace baramwigisha bamubwira ngo umunsi wapfuye ngo gapfakara, umunsi umukenyezi wawe yapfuye hama gapfakara ngo uzoca uduha lifiti, ngo kugeza ico gihe yaciye atangura gutanga lifiti. Ako n'akantu k'ubwenge yaba dushizemo kugira ejo uciye ahantu ku muntu akasaba lifiti ifise imodoka, kuko nawe nyine yarabikora tubibona naje byanangishije nk'umwana mu nzu nabibonye nta munsi n'umwe yarengana umuntu atamuhaye lifiti. Akandi kantu yatubwiye yigeze kutubwira umuntu yabana n'ababanyi nabi akishinga abahohotera akantu k'akagani ariko karanyigishije n'ubu naragafashe. Ico gihe ababanyi kubera uwo muntu yarabageramiye sinzi karagakani ko mu myaka yaheze muri canke ko bakarabaye mu bitabo ngo abo babanyi baca bafata ingingo yo kuza barahashira umwanda mukuru. Ico gihe yaciye yimuka none ko yimutse mu itongo ryiwe wumva atigiriye nabi. Ako n'akantu k'ubwenge yadushiramwe urukundo yaragerageza akatwigisha urukundo n'ubu abana bararugendera kweri. Ariko nawe wari usanzwe unabiyegereza ko mbura ubigisha n'ibikorwa bye mu nzu bimwe bimwe. Naza ndabafasha udukorwa nkabigisha ati bane utegereza kwifata ibikorwa ukabikora muhira nkabereka kuntu byose babikora. N'ubu barabizi ntibipfinisha barabizi. Kandi nanje baragerageje baranyumvira kuko barabona ko ivyo ndababigisha ari ivy'ukuri. Rimva ndiko nosozera kino kiganiro ndakubaza nti inyuma y'ivyo vyose mu majambo make ugwaruka rutari ruke rukurikira Umutarambirwa TV ni irihe jambo ni buhe butumwa woruhereza ufatiye kuri wewe nyene urugendo rwawe tubwiye kandi nibaza ko ataco wasize inyuma n'ubuhe butumwa n'igihe cigwa n'igihe jambo batekerera. Ubutumwa no batekerera n'ubukurikira ni kuvuga ugwaruka no ruhanura kutihebura bizera Imana ntibiyahuza ibiyayura mutwe ngo nuko babonye ngo uruzuba rwatse bace biyahuza ibiyayura mutwe. Uruzuba ugombye kuvuga ubuzima bwanse. Ubuzima ntibwanka urabura kanya kanaka birashika ari umuntu abona ati je aho ngeze amaso wapi kabisa agaca abona ati kugira ndavyibagize ngo reka ninywere ibiyayura mutwe ngo droge ngiriki uti rero je ico no bahanura nuko kandi bagerageza bakakora udukorwa twose kuko umuntu ntamenya aho bazohurira n'Imana. Umuntu akubwiye akakankore gakore utaravye impembo agomba guhe kuko nawe ntubuzi ikiri muri we. Nyambara udukorwa two kwiyingunganya akore twose ataravye ngo ikingo ntituberanye. Nyimba uhejeje amashure kora vyose aho ubuzima bwawe Imana ntuzomenya kiguhezagirira. Ikicaye no gukorera hamwe na cyane ko umugambi wa leta ukunda guduhamagarira ko twoja mu makoperative cyangwa mu association umutwe umwe ntiwigira inama tubiri tuvurana ubupfu hoho gute bivanye na mikoro y'umwe wese. Ico naco ni citeka abantu bakoreye hamwe urumva ngo umutwe umwe wifasha gusara kandi ubugirigiri bugira babiri niko bama babivuga. Ibintu abantu bakoreye hamwe nk'akarorero nka jewe hari ukuntu fata nk'abajya abantu babizigirwa tuba twariganye nkababwira bati ingo turaba ukuntu cyoza turakorera hamwe no mu vyari mikashi tukagirira urunani. Abona bijya bintu n'ivyari mikashi naho umusuberaje bisaba ko mugira urunani n'abaje abo nkaba kwega ati dukora uko ico gihe biradufasha dukoranye. Urabona ko hari inyongera agaciro bizanye. Yego. Reka ndagushimire cyane kuba wafashe no mwanya ukatuganirira nibaza ko ari ikiganiro kizorabwa n'abantu batari bake kandi bazogikunda cyane mu kurangiza ubibutse wo twariko turaganira. Mu mazina yanje nitwa Mitabakana Silvestre vuka mu ntara ya Ngozi commune Tangara aho bita mu Gatabo
ku mutumba Nkanda, ari kubw'amahirwe nababwiye ko nisanze Bujumbura ndabifashijwemo n'umusamariya w'ikigongwe umwubahwa Jerome Niyonzima, niwe yamfashe ukuboko, nahora ndi umukozi wiwe wo mu nzu aransomesha. Ubu narahije kaminuza, narashinze urugo, ubu ndiko ndiyungunganya nk'abandi bose. Urakoze cyane, bibabera ikigwa. Bibabera ikigwa, na cyane n'abandi bantu bafise uburyo bibabera ikigwa, baze barafasha abandi bantu bataravye ngo uyu niwo muri famiye cyangwa ngo uyu ngo dusangiye ibi ngo duhuriye kuri ibi, kugira twese tuzosenyere ku mugozi umwe. Nuko murakoze. Urakoze cyane, nawe nyene ariteguriye canke yaramaze no gutangura nkuko mwavyumvise gufasha abandi kugira ngo asubize ya neza, yumve ko ariko arishura nk'ideni no urifata nk'ideni. Nuko ndabashimire cyane mwebwe mwese mwari kumwe nanje muri kino kiganiro. Ni Umutarambirwa TV, murabikurikira kandi no kuri radio Isoko FM. Ndanabakengurukira cyane ku mwanya twamaranye, nibaza ko ikiganiro kigiye kuba cyane kubaterera bitari bike mu buzima bwanyu bwa misi yose. Yari Jerome Hakizimana Umutarambirwa, Vibe Maker MC, kijana mchangamufu japo si mkamilifu, sina Mungu dhaifu, ningependa na mtakatifu naelekea kuwa maarufu, nikiwa kosa lakini nitakuwa kama vile mufu japo mimi ni mwaminifu. Tuze duhure ubundi munsi mu kindi kiganiro kizoba kiryoshe mbere nk'iki cyane kurushaha. Mugumane na Umutarambirwa TV, hanyuma kandi murabe yuko mwamaze gufyonda handitse subscribe kugira ngo ibindi biganiro byiza nk'ibi bibateze imbere mu mutwe, mu kibano, mu byiyumviro, eka mbere no mu buzima bwa misi yose ntikize gucike. Bye bye, ndabakunda cyane, nagahindukira.